Ti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaa daw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyo yo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo itinainbag nga adal, kan sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan Kinapudno ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayan. Intay ibasa ti Roma Kapitulo 6, versikulo 13. Diyo itulok nga agbasol ti oray anya apasat ti bagiyo, a maaramat kadagiti dakes a panggep. Mayarig kayo kadagiti tattao anatay, ngem napagungar. Ipaayo kit di ti bagiyo iti Dios, ket itulok yu kenkwana ti entero a bagiyo, a maaramat kadagiti nalinteg a panggep. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken Biag. Napakan kung tinakabaod akawitan tayo, bakit? Parubwate mo ang dagiti ubing, tamapantayin makimisa. Ay nataba kumapay tinaloom abo nga ti saba iti arubayan tayo. Intun aldaw laangan. Ang mga numala daw tayo pa'y. O sige nga Rudlakay. Saan kon apatuluyan ti mapan mangalay ti saba? Ala, bayam, tasya kung timang tibba iti dayjay, intun malpas ti misa. Sige nga Rudlakay. Tani, mapanan ti oras. Dakil ti kawitan na nakabawd ita arubayan de Esteban. Saan na day ta? Naloom pa yun ti bunga ti saba amula da. Kapag iso, awan de Esteban ita, tanapanda na kimisa. Takawag ti bunga ti sabada. Alright, ta saan damot amaamuan no asino dagtakaw. Ngamil. Saan dakmet ama kita. Lakay, awan matan ti bunga ti saba dito arubayan tayo. Wano, tinubamon. Kasano kumaasyak ngay? Katno kasang sampot tayo lang nga nagkapoy di simbaan. Ala, adda nga rod sa bali at tao ngay may dito'y kabayatan ti kaadda tayo iti simbaan. Kat iso tinang takaw iti bunga ti saba. Itaman pa nga dakas ti mapasamak. Ay, una yan ti tattao. Ipakada da kumamot no dawaten da. Ngam ti takawin da. Wen nga rod Lakay. Ay, no asino mo't day tatao Saan tamot naimot? No ibagada laki di adumawat da.
mantok na iti saba tinakaw ko. Ipaloob ko mangkit ni. Ago, Ah, nangalaan ka na kita bunga ti saba. Tagtagari, bakit? Inalak na ito iti karoba. Anya, nagtakaw ka iti bunga ti saba ti kaaruba tayo. Na, Asino tinang takawa makaruba tayo? di ka sumana o kunaklangar mo din. Amang nadama kang agkang ka. Asino ngay nga rod? Itarubayan da Esteban tinangalaki ti daytoy. Anya, Ipaloom ko. Iti kasta. At daabasto tayo asaba. Ago, si kakadit tinangala iti sabame. Ah, ni, saan? Sana siya, Esteban. Kunakno si ka. Ta si kalaing ti awan iti simbaan tayo anak kimisa. Siyak ti mangala. Ipakadak Nakababain mat jak ipakada, Esteban. Sa bagay asino nga ta tinagtagaw? Pasensya ka ni Esteban jak mo. Sa bagay, ore asino ti makakita ti dadya saba. Talaga ama ay ayaw. Nagdadakkel ngamin ti bunga na kahit. Sakit, nagbanglo, kan nai masamakan. Aya, Sige Day talaing ti kahit ko adamagan kan ka, Ago. natural asik ti pagdamagan da agong. Tas si kalaang ti awan iji simbaan idi napan a Domingo. Wayne. Masadutak mo't namin na makimisa. Bakit? Dayta ti bunga ti saan mo ayo umay iji simbaan agong. No nakimisa ka kumaidi, saan ka kumaan na pa nagtakaw iti bunga ti saba? Alright, minsan mo't lain. Si kamot. Uray maminsan lang ako nam. Ang mga numairuam ka kat masansan daytan. Ala. Bayam, bakit? Intong Domingo, umayak makimisa. Uy, Ago! Ago! Na. Jesus, nagtugli ba ka talaga? Kanayon lagit din akasta ti jar mo. Tunggal adda ka diti simbaan. Tinasayat, agawid ako. Bakit? Ay, saan pa'y analpas ti misa? Makaturog-turog ak nga raw. Agawid akit din, tayo na maturog. Ay, si kangarot ti makaam mo, Ago. Apay ngay, jak mo ta nagtuglap, itay nakasangputak dito yung balay. Ne, tayo kawitan da Esteban dyan nagtaraw ka. Anya nga tanong mapan ko takawon da dyan manaw. Uy, nakit halain. Lamaw ka na yung bag. Tapno da si dami itasawak. Iruar kon ti 5 kilo ama es a ginatang ka. Inakto pa kanan ti manok mi akawitan. Agbusog itan iti gusto. Tado tinalak a kanin na. Lakay, anya da kita. Kimatang ka iti ado ang mais.
Ay katuan na bakat. Imbagla ka rin ti manok tayo akawitan. Awan matinggi nakabaod akawitan di talikod ti balay. Anya? Mapukpukaw ti manok tayo akawitan? Awan nga rod. Nadlaw ko itay, taawan tag tartaraok. Iso anapan ko kinita, kat talagang awan. Ang mga no nakabulos laang bakit? Ay, sapay ko maatakas ta. Ay nalakay, madanaga na. Sige, inag-agdamag ka dagiti ka aruba. Bareng nakita da. Anya ti malang abko. Ne. Adobo karni ti manok ago. Wen, bakit? Ako mataman itangag sila iti karni ti manok. Ay, aguray ka. Sa dinungay tinangalam iti karni ti manok. Ay, so, sa guli magkalatan. Bakit? Di mo damagan pa. Alagit din. Sumango ka ni tilamisaan. Naplabit mang puros iti sili di tarwar. Tapno na imimas ti pandangan ka. Sige, engka nga rodan lakay. Ay, nangalaan na ngay nga ta iti manok. Ay, agdua-dua ak. Mga no tinakaw namanan. Ay, sapay la kumamot ta saan. Ago! Ah. Miss Lane! Mayak man! Ni Esteban. Iso ti makitak itiruan. Sige, Esteban. Agtugaw ka Tamanggaw akiti kanam. Ni. Apag isumot gayam apangal daw yaw, Miss Lane. Awan ka din ni agaw? Ay, napan nagpuros iti bunga ti sili. May mayat ka nung amin no, ada ti sili. Ada ngamin karni ti manok asi dami. Sige, agyaman na ka. Nalpasak mo ti balay may anangan, Miss Lane. Ay, kasta aya. Huwan gayam, anya tibagam, Esteban. At ako maumay ko damagan kini kabsat agaw. Angam. Apay ngay. Nagbayag matan ni Ago anapan nangala iti sili. Tinasaya at agsubli aktulangan, Miss Lane. Baliwak ton, ti umay. Napanamon, Ago. Nagbayag ka. Damdamagan na ka ni Esteban, itay. Ay, nasayat mo tapi manawad. Ay, Apay nga akas lamadandanagan ka. Agkalkalingatan ka pa awan. Awan day tayo. Aywan. Anya ti imbagakan ka ni Esteban. Adda ka no kaya't nadamagan kan ka. Hanggang baliwan ng tulangan ti umay. Bakit? Nakita na ka di, karni ti manok ti sidata? Saan? Ngam imbagak akarni ti manok ti sidaan. Apay aya, Ago? Ay, sus. Ay, talaga madanagan ak, bakit? Mga mabisto na asyak tinang takaw iti manok na. Anya? No kasta? Pudno ti atap ko, lakay? Ay, anya kamatan? Kasla saan tayo amakimismisa iti kasta nga aramidam? Amumot adakas ti agtakaw. Ngam apay nga aramidam latta.
Nakipangan ka kuman akadakwa dalakay. Bareng maduktalam, no jay taraken tayo amanok ti pinartida asida enda. Ay, saanin bakit? Agam ti pakas dawak. Saanin ang nagsublipay ni Pari Ago iti balayda? Di ako nauray. Nagdakes meten ang kaaruba ni Manong Ago. No bilang ta iso tinang takaw iti manukta. Wan nga rod bakit? Tinasayaat. Paliiwan ta ida. Sige, tanarigat ti basta agi papanlatan. Masapul ti ebidensya. Imayak, tanay baga kanyak ni Meslin nga asawam ti inaramid mo, Ago. Nanang, Ulitak nga ibaga anak ko, dakas dagtakaw. Pangaasim ko mata isardang muntikas tangar aramidam. Sakbay amatiliw ka. Di ka mangibabain anak ko. Nang runak at agpapada tayo amin amapmapan ije simbaan. amok matadagas tagtakaw, nanang. Iso na lang ta. Jak manam mo, nakapayajak malapdan ti bagik nagtakaw. Oray ka, saan mo ta kanayo? Ay na, di mo sawan ti kasta anak ko. Agbasbasol ka iti kastangar aramidam. Tinasayaat. Kanayo naman kit di ti mapan makimay sa anak ko. Di mo ipalubos nga agaramid ka iti maikaniwas. Nanang, Ay, agserbi ka kit di iti Diyos. Dagiti pagayatan na laeng ta aramidam, anak ko. Kunak no asino ti kunada bisita, si Gayam Esteban. Uwan tatang, siyak. Ewan gayam, napanan nyo ka day. Napan ko man kinita, di bunga ti papaya, ije umak no naluumain. Agsimilya ako ma, agam kinan mo Gayam ti bilek. Di kay madanagan tatang. Adda na loom abo nga ti papaya di rubayan may. No kayat yo, sumurot kayo kanyak no gawidak. Ay, maminsan ton ta daramidak inton madamdama. Ngam nalabas ton ati loom na no ibaybayag yo pa ay tatang. Kastoy langain. Dagasan mi inton Domingaw, inton malpas ti misa. Da kayo latta ti makamo tatang. Ay, wan gayam. Imayak, kayat kong ibaga kada kayo. At tinakaw da di kawitan may. Buludin nyo kuma. Ay na. Ninamnamak man laangan nga damabulod kaw. Ala, bye-bye amon. Mangkita akton iti sa bali akawitan. Aldaw ti Domingo ita. Sapay la kuma. Tamasang petak na Esteban ije palayda. Ay, awisak man tagkukuyog kami amapan agsimba. Anya day jay. Adan sama na tinag abong ti papaya ije abanda. Adan sa tao. Hanggang saan mat ani Esteban nga anak kaw? Ninsamot ago akaroba da.
kayo matgayam dito itatang. Itay kayo pa sapsapulin na. Di kay ka din nakimisa itay. Saan man, agam naladawak lang. Tadi magasak itay ije balayaw. Ay katagsubli tayo man na tatang. Tama pan tayo alaan dyan na loom abunga ti papaya. Magal daw tayong tumot ni ijay. Ay naawa na ije bunga ti papaya yaw. At danangala itay bigat. Anya? Wain, nakita nga ron ni Ago akaruba yaw. Iso tinangala iti papaya. Ay, pukawak ko ma. Ang binaybay aklatan a. Isumatlagayam anila ang bakit na ti adda ije simbaan anak kimisa. Tadagayam dakes apanggap na. Adda nga iso ti atapag anang takaw iti manok tayo akawitan. Gapo iti naamuak bakit? Padasa man kit di ti mapan ije pagbasuraan da. Takitaam no adda dot ti manok nga imbasura da ijay. Ne, unyag paiso niya. Sige, aramidak da ita, bakit? Wanla kay. Tatalagang atapag ni Manong Ago nga iso ti agtaktakaw. Kastamot ti atap ko, bakit? Diyos ko, adang agpaiso dito iti dot-dot ti kawitan may. May lasin ko kat ti dot-dot ti kawitan may. Addalaan di ti pagbasurahan da agaw. Ne, Esteban, adda ka mo tita pagbasbasuraan me. Ay, Miss Lane. Ayan ka dito asawam. Ay, awan ti asawa, ada na panan na. Apay aya. Ibagam tuman kan kuha na tagsarita kami iti nalapat. Pamanagnak ngamin dagiti dot-dot ti manok mi anakitak diti pagbabasuraan niyo. Nga iso tinagtakaw iti manok mi. Anya? No, kasta. Pumanawak pa lang dito lugar tayo. Bakit? Saan, Ago? Di mo itarayan ti basol mo. Sangwam kit di, tapno malpasan. Ang mga noy darumnak na Esteban. Iso nga rod ang makisarita ka kadakwada. Makiareglo ka. Bakit? Mabuti na kasumango kin Esteban. Ang mga nanya taramidan na kanyak. Basol mo matlaang. Noan niya ngamin tinaknakan mo Taapay anasrusurum matan ti agtakaw, Ago. Mangibabain ka. Sige. Mapanak nga ro diti balay da Esteban. Makaamo ditan. Pakawanin na ko ma. Kabsat Esteban. Aklo ti basol ko. Siyak tinang takaw iti bunga ti sabayo. Ti kawitan. Kanti bunga ti papayayo. Pakawanin na ko ma. Kabsat agaw. Sana bali. Tauray no bayadak lang nagiti tinakaw ko. Ibagam naman ti kayat yu apresyo. Basta dinak ko may darom. Agpakpakasi akada kayo itasawam. Pagbabawyak ti inaramit ko. Ikan na ko may tigundaway kong agbaliw. Sige.
pakawananda ka, Ago. Ah, Ket ikarima, agbalbaliw ka kuman. Am- Idyamon, timading aramid mo. Wan Esteban. Agyaman ak unay Ikarik, jakon ulitan tagtakaw. Agbalbaliw akon, kabsat. Nasayat nga rod no kasta, kabsat. Tano ulitin pa'y, talaga maibalod kan. Nasaysaya at matlaang agbyag tayo iti kinalintag. Asaan ket nga agaramid tay, iti pakaibabainan tayo matlaang. Intay ko maipakat iti biyag tayo dagiti mensahe, nga intay mangmangagan, tunggal makimisa tayo iti Domingo. Papagayam, ditan tinagipusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dala. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.